Horas manugot mahita saluhut na namang dainang, nang soni haanggi pinaribot di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Yarin wa singkat dihita ni manugoton, ime bab 15 na marjudul Gudang si Rudy Hartono. Sa halak perbulu tangkis na sadok hualo mohon di bagasan rohaku ima si Rudy Hartono. Ibana sa halak pemain bulu tangkis na malo nang pamonakon gudang hadiah dohot piala lihat pertibion tu Indonesia. Ya si Rudy Hartono adong do di ibana den ana siat Tuhan. Lau gabe juaro dilihat pertibion. Ale si Rudy Hartono pe tong do di hari koton ibana marsitutu mangalatik dirina. Molo penong adong den ana dinggan di sasahalak dang boy ihi majamin ibana gabe sahalak na denggan. Songot tudosan na sasahalak naung adong den ana gabe perbulu tangkis ibana dang otomatis gabe perbulu tangkis na denggan ibana. Sada den ana denggan holan mangalihon potensi sajudui. Ikapeliton ni ibana do parisiplito dirina jalaman situtu mangalatik dirina asa tung marhasil situtu ibana. Persia doau na gudang halak Indonesia marpotensi perbulu tangkis kelas dunia. Ale gudang hat donasida idang di boto potensi nai. Manang idang disiplin lapati bohon potensi nai. Suang soni do halak Kristen nang tubuh padua lihom. Nung adong den ani Kristus di ibana. Asa songon Kristus ibana. Dohot hatana asing sudah do halak Kristen nang tubuh padua lihom. Adong do potensi di ibana. Asa gabe halak Kristen na denggan. Nama cadenggan dilihat pertibion. Ale gemudangat do nasida dang maboto potensina. Tu nama boto pe gumudangat do dang mamilit asa pati bohon potensina. Dia jarot debatado hasil tongon itu hita. Dungi dilihat debatado mo se hatanai asa tundenggan taulahon hasil tongan nai. Alai dang dipaksa debata hita mangulahon akka hatanai. Mula dong pasaan gabe robot ni debatado hita. Hata atot tai ujungna dang be alani holong tatu ibana. Di paru tahu debatado asa sudah halak Kristen mangulahon haluaon nasidai. Tersurat do di Filipisada ayat 12. Gudang dona salah mangatusi di ayaton. Halaki mangalapati naik kota ulahod do asa dapat haluaon hita. HP dang mungkin congoni. Ay dang adong nanggo sahalak pe nabuy dapotan haluaon yang go ala ni pernulan na. Ala nung nga sudi jolmai madabutu dosa. Jalan nung nga mago hamulyaw ni debata siyan nasida. Asing ni amalotung boy pe hape hita man dapat haluaon ala ni pernulota atong dang pula perlu debata mangalihon anak nana sasadai. Jesus sabing do na pula mati dia penersilang lau manggarar sudi utang dusatta. Jadi dia penersilangi didok Jesus do nung nga marujong manang lunas. Nung nga saebe di patupa haluaw ni. Nung nga diulahod Jesus dia penersilang. Nung nga sabe sudah dusatta digarar. Ia tugas ta dang naik kon karejo asa mendapat haluaw ni hita. Alai karejo lamang ulahon haluaw tay. Hulihom masada tudosan tuhamu damang dainang. Jadi kuliah di Fakultas Kedokteran di Universitas di Singapura. Tu marsitutu doau marsiajar asa dapat tu gelar dokter. Ale dung saya awi sudah jalan ditabalhon gabe salak dokter dang hea mago gelar dokter hi. Nung arapat tu bena gelar dokteri jala apunakku namay. Marihiti-hiti gelari aw makarjohon mangulahon dohot mandalat tugasu songon salak dokter. Ale mulai sian 20 tahun na salpu dang behu ulahon haru teroki para binotoan
Dot pengalamanku sebagai dokter pe dang bemarguna. Dang tungsi salak jolma pe majalo pengobation sianau. Gariada tahe yang gotung saunari gumurangan nama halak manadaau songon sahalak perjamita. Dang salak dokter be. Ala au dang bemangulahon manang makarjohon hamalaokku manang perbenutuakku songon sahalak dokter manang pangubati. Gudang do halak Kristen akana songonon. Nung nga di batu ba Jesus haluaw ni dinasida. Lobisia ni nung nga maringanan Jesus si di rohana sida. Alay dang di karjohon manang diulahon potensi na adong dinasida. Dang dipasangap na sida debata dingulu na sida. Dang mamasu-masu halak na asing na sida. Dibulokon na sida do potensi ahanguluan ni. Alay tung pesongoni dang nagabe mago haluaw na sidai. Ala nunga diulahon Jesus haluaw ni dinasida. Tunglungun nai hape di roha anon marudung saat hita di surgo. Sa sitong na ay buhiad do hita hape ng persea tarsongon si Rui Hartono na tarbarita tudiat pertibion secara pertudion. Ala itong siyakian. Ala natapilid do gabi pemain bulu tangkis na hurang malo manang nahurang tarbarita. Adi boto hamudo mardung adong DNA ni Kristus di hamu nagabi boy do hamu tung macay uli songon manang tudus Jesus Kristus hata na uli na wepe botta pausarota deru hatta ima. Ganu pahalak Kristen nang tubuh padualihon adong do potensi di ibana gabe sahalak Kristen na tarbarita tuliat pertibion. Mulai ate madihamu damang day nang hanggi pinaribot siala nang dibagi hamu renungan na pedek di manuguton. Sape tu napajuppa hita marsugot muse. Tuhan Yesus Kristus masuk itu salut na maulay ate.